Mukhang mapuputol na. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Launch attack! Smash them! All troops deployed! Fish ko ba yun? Ano ba yan? Ano inuna mo dyan, Ken? First, second? First kill. Dito Lance, tol. Lagago, baliw to. Pre, wala na yan pre. Delay na to pre. Papabattle yung sisi ah. Nandiyan sisi sa inyo ah. Ah. Yan talaga yung Tanga, pumunta Bahala kami nga. dyan. Mag-rotate. sayang kong COVID. One of my favorite songs. Nandito sa akin yung Lance. Bobo ka. Tignan mo. Yan. Yan. Patay ako. Turtle. Ingat lang sa bot ha. Launch attack! Ikot lang ako dito. Tara. Dito sa mid sila oh. Pesta natin. Oh, mabibigyan natin sa second. Hindi ba yun? Uy, ang ganda Ay nun. na to. First blood! Ay na to. Totol. Ay puta, ano pa? Nakashield. Ally has Nakadash, sorry. Ay, sa pool pa. enemy double. Ay, go! Ally has an enemy has been Ay, siya nakadash pa. triple kill. Sorry. Grabe naman. Nalubong ko yung Lance. Gagi, namatay tuloy ako. Nakadash pa yung Sele. Pre, may The enemy hatak has na ako pre. slain the turtle. Atakin ko lahat yan. Pabot, baba. Initiate Pababa. retreat. Pre, gusto nyo ano? Ano, may nakabantay kasi. Arahan lang, pre. Na-purify ba to? Pre, pwede natin bigyan to pre oh. Totoo lang. Dagit to sa akin. Kahit ito pwede itong ano eh, baka eh. Baka pre oh. An enemy has been slain. Gago. Tapos dito, bigyan na sana tong Lance. 20 seconds. Kaya ata ako. Press ko lang. An enemy has been slain. Patay to. Oh, anong galing ah. Gigit patay to sa akin. Andiyan Sele, andiyan Sele. Ingat, pahila ko, ano. Gopo ka. Second pa. Ang Ako na. Dito, Stel. Taboy ako dito. Ah! Ay, puta, di napalo. Patay Ally si Stel. has been Oh, tayo. Teka. Takbo tayo. Ah! Huwag ka papadash. Papakalmot. You have slain an enemy. Ingat, paano yan, ayun oh. Turtle to lo.
An ally has slain the turtle. Matay lang siya na dyan. Yan siya. Pero itong apat, galing. Bababa sisi ah. Pre, lapit nga sa akin, pre. An enemy has been slain. Baba ako ah. Andito yung baka, feeling ko. Nandyan tasket. Andito ha. Andito yung... Uy, gawin lumapit. Andyan yung baka. Request backup. Aurahan mo lang ito, man. Oo nga, bigas na bigat naman ako dito sa lakad ni Poblis. Bigyan kaya natin tong sisi. Tara nga. Lumalalim mo. Uy, uli. An enemy has been slain. Bababa, dito din yung sisi. Tara, tara. Double kill. Ano mo? Nice one. Isa lang. Tol, may turtle ah. Tingnan ka. Tara, tara. You have slain an enemy. Tara, tara, tara. You destroyed a turret. Wako blue. So, Wako ko sa gantap ko. Our turret has Turtle been na lang, para ano, destroyed. makabago. Tel. An ally has slain the pre, turtle. may flicker ako, pre, pwede to. Tara, tara, tara. Nag-dash. Your team destroyed a turret. Gigi, Request dito, pre. backup. Ito, nandito. Dito mo isa, atsin na. Saling ko na to. Pre, Kung anong galing? Gigi, okay lang. Basagin nyo na lang, tap. Tagay yung tap. Gigi. Your team destroyed a turret. Killing spree. An enemy has been slain. Ay, yung ulti na lang yun, oh. Ingat nila. Ay, no. Uy, gago nar. Tay ka na ata. Tel. Launch attack. Wait lang. Ako. Mamana. Wala mana. Sayang, palagang ko sana to. Pababa dyan, Tel, ah. Pre. Killing spree. Next one. Double kill. Your team destroyed a turret. Tara, Lord. Pre, pwede Gigi, pre. May hila ako. Gusto nyo? Tol, siya muna na namin to. Ingat kayo dyan. Sige, game boy ako dito, tol. Ally has Sige, fight time lang yun, gagi. Your turret has been destroyed. An ally has slain Thor. Initiate retreat. Wala. Pula ko. Mega Congo? kill. Patay kayo.
ulti. Monster kill. Gusto mo? Triple Double kill. kill. Bus yan, gogi. Busan? Down. Buwan. Triple kill. May niya ka to. Tagal. Wala, namatay. Sayang kung matatalo to. So may kana tayo kala ano? Danger. Tingin tulo. Sayang. Launch attack. Ayun o, tulo. Patay na yan. Ay, atas konti. Your team destroyed a turret. Ay, pwede bigyan yung ranger. Ay, ano? Ranger tuloy. Okay, bayaw. Initiate retreat. Dashin yan ah. Your team destroyed a turret. Ulti yan. Legendary. An enemy has Gagi, wala kang wala dito man. slain. May ulti ako ah. Launch Endable na. attack. Pre, tingin nga. Ito, wala na ano to. Wala na Ay, ano to. tingin. Sige, sige, hilan mo. Launch attack. Ba, nahila ako. Sino makakan nun? Patay. Right. Double kill. Right na to, end na to. White flag. Nice, nice, nice. Isa pa, kaya pa to isa. Victory. Di gagi, pamitik na pala ako. Di ko alam yun ah.